Hello guys, jotono phung kaham. Phaijak ani bwsano nahana bagwi school ni, hinkhe tabuk achukjak ang Gurkha Bosti ni traffic point no. Hinkhe watwi belaino wasukha, tini belaino kosto mankha, tang sanai raincoat bo kwrwi ani, hinkhe sati himwi phaimani ani bwsani khobor sana mote tei bike speed khe chalogo, hinkhe ani sati soto philwi tlangkha, tabuk hinkhe sokphaijak school o. Hinkhe bwsano naisingwi tongo, hinkhe time wngma pore allow khairikha bisingo nahana bagwi janija bwsano. Hinkhe habwi phaikha, phainai aswk khe bokhorok torkha sani mote ya. Bwsano naitugwi karigwi maya, yang waisa yang waisa khe naitukte naitukte time thangsukha hai se, mane yango bini school section phaising thangkha puila phuru, tarpore hinkhe biyang bini block section ni side rok o phaikha. Omo phaimale cherai rok aswk khe kwbangma nukya, bwsa naitugwi maya, hinkhe swngkha, swngmani pore sakha wait khaidi hinwi side o thangwi nai class borokni nokhaya konwi sao, hinkhe bokhorok tongsori sukha, bahai khe ani bwsano karinai hinwi buini tamsani buini hinkhe janija ma baijak ani hinkhe maya kho. Cherai rok bo bangmani se naidi hinkhe guys, bwswk bang o jaga o naitugwi karina nangkhe tamjani kirima bo hai wngkha, tangwi jani hai wngkha saimaliya, mane bwsano mayani phari hai wngtongkha, hinkhe buikhe jotono manbaikha ang hinkhe maya kho. Guys, hinkhe ani bwsa bo naisingwi tongo, yang waisa yang waisa mukhang tisani bo borok kwbangma wanajagwi tongkha, mane mukhang kisa mokjak hai ta, hinkhe ano nugwi smile khaikha bo. Ma'am rok hinkhe tamsa cherai rok nokhaya kho, ayang bwskango thangwi se agwi naisingwi tongo hinwi sao, hinkhe bui jotono manbaikha, ani khe phaiya kho, hinkhe bo ang borokni kok khwnaliya, thanglangkha ekdom bwskango, tarpore thangma hinkhe ani bwsa ano naisingwi tongjak, mane naitugwi tongjak ta. Guys, tamo sanai, aswk watwi o se ani bwsa aswk khe bike no speed khai chalogwi phaikha, san mote ani sati soto phil sari rohorkha, jolimani tei san mote ya. O se bini mukhango kisa kholopjak rikha, bo aswk khe chirok khokha bike o, kiri thangkha ang bini chirok khokmani khwnawi. Wanao, wanao, aswk khe bike rok race chologo bo, san mote abagwi ma thangjago, bwkha tamo sanai khep khep wngwi tongo. Logi thangya hwnkhe ta ang abagwi ma thango ani bwsa. Guys, phaijak Likchomoni bazar o, hinkhe bazar khainani bo ma walaijago ani bwsai bai, ano tamo chanai hinwi swngo, ang khe tamo chanai naisingwi wansukte wansukte no tamo sanai bosrong chai tongo, hinkhe yang ani bwsai cholijago, aswk khe pha pha cholijago, tei san mote ya kosto nango belai no bwkha rok. Ang khe tamo chanai, mane tamo chakhe, mane ani sak rokni belai no problem tongo, ang sob kisu mwkhwtwng chai maya bagwi, muya rok bo chai maya. Ani allergy rok bari o abagwi, hinkhe ang muya rok kom no chao, hinkhe hai phano tei tamo khainai muya ni season, muya chao tei mokol se nukya, abagwi muya nakha tini, khangrai nakha logi, tarpore nakha chakhumara abo chanai hinai, hinkhe ani bwsai hinkhe tamo sanai jekhane sekhane bini thamchi rok phunugwi mano, mane tei wansukya bo jaga o bo tong rok hinwi. Guys, hinkhe o jaga se 50 taka ni khangrai awandrok rok chanai hinwi tubukha. Tini muya bai khangrai awandrok chanai. Chwla bai kisa soitan ta, bwrwi bai thanda ta. Guys, hinkhe bo tabuk oro khangrai swnamnai ma ta. O chwla tong pho hinkhe abo bono wakhana naisukha abo. Bo tainsa chwla belai soitan pho abo bini kokno bo sama kwlaikha, bini o kok rok bini sagon kwlai hai se. Hinkhe guys, tabuk ani mui boksajak, muya awandro khangrai bai watwi muya awandro chanai. Guys, hinkhe ang agi rogo kisa thok mui rok chai mano, tabuk hinkhe aswk ang thok mui rok chai se manliya tang jani. Ekdom kom wngwi thangkha, hinkhe ang berma mui sara masi chai maya abagwi songwi tongo muya awandro khangrai riwi nai. Guys, hinkhe season ni mwkhwtwng rok chayawi tai tongwi manba. Hinkhe khumdrup rok chakha khe ba ruksu rok bari khosai maya, but tongwi maya hai se, muya awandro rogo khumdrup rok riya hinkhe tei abo chakha hai da. Hinkhe ani muya rinai ang last o khumdrup bai rusum, rusum bo rinai, khumdrup bo rinai, hinkhe ang hinkhe awan age rio, tarpore hinkhe last o se ang khumdrup bai rusum no khiklainai da. Hinkhe bui tamo khe song ang sai maya, ang hinkhe hai kheno songo, mane mosla no age khiklaikha hinkhe bahai rok thangnai se hinwi ang khe last o khiklainai da. Hinkhe ani tabuk kisa awan no muphunnai, awan muphunma pore hinkhe ang rinai ani Tiprasa rokni mosla, mosla ni raja, rusum bai khumdrup last o khiklainai da. Hinkhe yango ani mai bo kutukjak. Tabuk khe risinai ani khumdrup bai risum. Pogwi tongo mosla rokni bumung rok poito hai se. Bukhukni nokhaya kok rok. Guys, hinkhe ani mui thora thokno sabaidi, nainai bahai nangjakha. Tamo sanai guys, muya awandro mui, tinini mui ta belai no thoksukha, chajakya balukha hai khe khangrai rok riwi nai, kwthang rok riwi nai ma chaliya ang khe kwthang rok ri chakha khe thokjago. Jani jani jora, jani jani tamo sanai kam ma khlai hai se hinkhe narikol watwi ni season watwi phaijak sarik sanja jora o. Hinkhe tamo khe nangwi tongkha bwkha rok, yango nokha bo somjak, watwi phai tongo. Ekdom tamsanai, tamsan khaching khaching hai nangwi tongkha, ekdom tongthokya. Hinkhe tabuk sanja jora to phaijak eko, ani bwsa chana muchungjak kha po momo, hinkhe eko momo najak chana bagwi tabuk borok. Ang hinkhe chaya, ani bwsak hinkhe tangwi jani haino hai atumsa chaya rok wngwi tongjak kha. Tamsanai sakni khobor khe sai lab kwrwi tabuk kaham tabukno hamya. Jotono hor kaham guys.